Welcome back, Moms. Kali ini kita akan membahas mengenai cara mengatasi flu dan batuk pada anak kecil. Anak dan balita memang rentan mengalami beragam penyakit termasuk pilek, karena masih belum sempurnanya sistem daya tubuh. Namun, harus dihindari penggunaan obat-obat bebas pada anak di bawah usia 6 tahun, karena kemungkinan efek sampingnya yang berbahaya ya, Moms. Perawatan alami batuk pilek pada bayi di bawah 6 bulan. Pertama, gembur dengan ASI. 2. Jemur saat matahari pagi. Ketiga, oles minyak penghangat di punggung dan di bagian dada. Keempat, pijat bayi agar badannya lebih nyaman. Kelima, pasang diffuser berisi essential oil di ruangan. Dan yang terakhir, jauhkan bayi dari keluarga yang sedang flu. Ketahui 5 penyebab batuk pada anak. Pertama, faktor lingkungan. Paparan asap rokok atau berada di sekitar hewan peliharaan yang menjadi pemicu. Infeksi bakteri atau virus. Contohnya ISPA pada anak yang memicu batuk, sesak nafas, dan demam pada anak. Yang ketiga, alergi. Ditandai dengan tenggorokan gatal, mata berair, pilek, dan muncul ruam. Keempat, flu. Memicu reaksi batuk sebagai bentuk upaya alami tubuh dalam mengeluarkan lendir. Yang terakhir adalah gejala asma. Ditandai dengan batuk yang berlangsung lama dan diiringi dengan sesak nafas. Kenali gejala batuk pada anak yang perlu diwaspadai. Dengan memberikan perawatan yang tepat di rumah, nyatanya bisa membantu ibu untuk mengatasi batuk pada anak di rumah. Namun sebaiknya kenali gejala batuk pada anak yang perlu ibu waspadai seperti berikut. Yang pertama, terlihat merasa kelelahan dan merasa tidak nyaman. Kedua, mengeluh sakit pada bagian dada. Ketiga, berusia di bawah 4 bulan. Yang keempat, batuk bercampur lendir atau darah. Yang kelima, anak menjadi kesulitan untuk bernafas. Keenam, mengalami perubahan warna pada bibir dan kuku menjadi kebiruan. Yang ketujuh, mengalami gangguan saat bicara. Dan yang terakhir, muntah berulang-ulang. Nah, Mams, ada beberapa makanan yang baik dikonsumsi pada saat anak batuk. Simak ya, Mams, siapa tahu bisa menjadi referensi buat para Mams yang lagi mengatasi anak yang lagi flu dan batuk. Makanan yang mengandung vitamin C. Vitamin C dipercaya bisa menyembuhkan jenis penyakit seperti panas dalam dan sariawan. Vitamin C bisa kamu dapatkan dari berbagai buah-buahan seperti jeruk, nanas, tomat, lemon, pepaya, stroberi, dan buah lainnya. Berikutnya, makanan berkaldu. Kaldu bermanfaat untuk menjaga kekebalan tubuh dan mengurangi kadar lendir pada tenggorokan yang menyebabkan batuk. Selanjutnya, bawang putih. Bawang putih memiliki komponen yang bisa meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Bawang putih bisa dimakan langsung saat mentah atau bisa dicampur ke makanan lainnya. Selanjutnya, makanan lembut. Untuk menghindari tergoresnya tenggorokan karena batuk berkepanjangan dan tidak terjadi iritasi pada tenggorokan, disarankan untuk mengkonsumsi makanan yang lembut seperti oatmeal, agar-agar, puding, dan bubur atau dan yang terakhir, ikan. Komponen-komponen yang terdapat di ikan dapat mengurangi peradangan pada tenggorokan dan dapat mencegah sistem kekebalan tubuh kamu berfungsi tidak baik. Nah, Mams, berakhir video kami hari ini. Semoga apa yang kami jelaskan melalui video ini bisa bermanfaat buat para Mams yang mengatasi bayi yang sedang flu dan batuk di masa pancaroba ini. Terima kasih ya, Mams.